Ông quý chú. Ông chủ đề cảm tỏ cái tâm đại can thị xã Mạc Cà. Hay ông mẹ có xong dịp dụng phía kỳ phong đáy thà tạm bài ca rồi bỏ. ກຸເປດໄດ້ປະຈຳການໃນອະວໍຕະກໍນັ້ນມີນິດທົກພິບຂອງລູກສໍສະເດັນໂດຍໃຫ້ມົນເປລໂຈສໍາລະການນີ້ຖ້າກໍມີສຸຂະພິບຫຼໍທໍາມະດາຕີປະແຕ່ຕຸບາຍຢ່າງນີ້ໃດໃຫ້ລູກສໍສະເດັນປະຊັ້ນບໍ່ລູກມີປັນຫາອາການະມັນຖືຄລູນໄດ້ຕະນອງຕາມກອດຕົງກໍຂອງລູກຖ້າອາດຍັງມີປັນຫາກາດຫຼັງມີປັນຫາຕົກພິບຂອງລູກນັ້ນລູກອາດປັບມາຍຶງໄດ້ໃຫ້ເຈິງອະສໍາລະການໃຫ້ລູກອາດຄືກາ ពីនិតឬក៏ធ្វើការសម្រាប់រួលដើម្បីឲ្យសិទ្ធិសុខភាពរបស់លោកអាចប្រព្រឹត្តទៅបានកុំខ្លាចរអែងអីបច្ចុប្បន្នទីក្រោយការជូនទៅក្រុមសហមេតិវិការពីនាំមុខតំណាងដើមនឹងរដ្ឋនីតិដើម្បីបន្តការតាំងសំណួរនៃដាល់ចំពោះដើមនឹងរដ្ឋនីតិសរសរិនសូមអរគុណលោកប្រធានបាទ ពូពីព្រឹកមិញពូបានឆ្លើយរួចហើយពាក់ព័ន្ធនឹងវគ្គអប់រំរៀនសូត្រដែលពូបានចូលរួមផ្ទាល់ហើយពូបានរៀបរាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងលោកនួនជាតែពេលនេះខ្ញុំចង់សួរពូពាក់ព័ន្ធនឹងលោកខៀវសំផនវិញម្ដងថាតើពូនៅឃើញឬចងចាំបាននៅអ្វីខ្លះដែលលោកខៀវសំផនបានអប់រំបង្រៀនពូនៅពេលនោះបាទ បាទចំពោះលោកអ៊ំខៀវសំផនគាត់លើកឡើងកាលពីបង្រៀននោះគាត់លើកឡើងតាមខ្ញុំចាំគឺលើកអំពីវិនិច្ឆ័យកម្មរបស់ចក្រពត្តិអាមេរិកដែលបង្កវិនិច្ឆ័យកម្មមកលើទឹកដីកម្ពុជាជាធិបតេយ្យនាក្នុងសង្គ្រាម5ឆ្នាំនឹង គឺចំនួន 300 យប់ 300 ថ្ងៃហ្នឹង B52 ហ្នឹងចាក់រហូតបើគិតជាតោនហ្នឹងអស់ 56 លាន តោននោះគាត់លើកឡើងអញ្ចឹងតាមខ្ញុំចាំ គាត់ថាចែកនឹងប្រជាជន 7 លានអ្នកប្រជាជនយើងម្នាក់ម្នាក់នឹងត្រូវទទួល 7 តោនគ្រាប់ 8 តោនគ្រាប់ម្នាក់បាទអានឹងគាត់លើកឡើងរឿងវិនិច្ឆ័យកម្មពីសម័យសង្គ្រាមនឹងអញឲ្យយើងបដិញ្ញាការពារព្រំដែនទាំង 3 ទាំងជើងគោក ទាំងព្រំដែនជើងអាកាសទាំងព្រំដែនជើងទឹកហើយបានគួងវងនឹងបន្តកសាងប្រទេសតទៅទៀតគាត់លើកអំពីរឿងចំនួនរឿងខ្មាំងយួនវៀតទីលេបទឹកដីមិនមែនហៅវៀតណាមវៀតណាមហ្នឹងទេសម័យនោះ ថាពូខ្មាំងយួននឹងបានបង្កវិនិច្ឆ័យកម្មរហូតតាំងពីកតុយនេះមកដល់ងៀងសតូចតាំងពីងៀងសតូចនឹងទៅដល់ឆ្នេរសមុទ្រមានការប្រយុទ្ធគ្នាជាហូហែពីសម័យហ្នឹងគាត់លើកឡើងពីចំនួនផ្ទៃក្នុង របស់យួននឹងចំនួនតដើមកម្មសិទ្ធិគ្នាក្រោយពីថ្ងៃទីរំដោះ 30 មេសានឹងអត់មានសន្តិភាពអីដូចកម្ពុជាយើងទេគាត់ថាចំនួនវាតដើមគ្នាផ្នែកកម្មសិទ្ធិឯកជននឹងតាំងពីអញ្ចឹងគាត់ចងល់ទៅចាហល់ ទៅផ្ទះសំបែងបាទតដើមគ្នាជំនួសកម្មសិទ្ធិឯកជននឹង
ហើយសពថ្ងៃនឹងពួកខ្មាំងយួនវាទីលេបទឹកដីនឹងកំពុងតែអត់ជួបប្រទេសនឹងការអត់ឃ្លានខ្វះស្បៀងរដ្ឋាភិបាលយួនបនលេយន់ធម្មវណ្ដុងនឹងសម្លើកដៃសម្ពះអន្តរជាតិដើម្បីសុំជំនួយបាទនឹងជំនួសជាមួយវៀតណាមនឹងហើយគាត់លើកពីរឿង វៀតណាមនឹងខ្មាំងយួននឹងចំណែននឹងយើងគាត់នឹងយើងនឹងវាយរំដោះមុនបានមុនថ្ងៃ17មេសានឹងក៏គេចំណែននឹងយើងគាត់នៅទៅប្រជុំនៅសន្សិទ្ធប្រទេសមិនចាក់មិនចូលបកសម្ព័ន្ធនៅកូឡុំបូនឹងក៏ចំណែននឹងយើងដោយមានលោកស្រីអន្តរាគន្ធីដែលជាប្រធានាធិបតី នៃប្រទេសសារាំងត្រៃលង្កាហ្នឹងគេឲ្យយើងធ្វើជាប្រធានអង្គប្រជុំហ្នឹងក៏ចំណែនយើងដែរតាំងពីអញ្ចឹងឡើងទៅបាទហើយកាលហ្នឹងហៅកាលហ្នឹងគាត់លើកឡើងទៀតអំពីឲ្យបាក់យើងឆ្លៀសវៃ នៅឆ្នាំ73ប្រហែលជាដើមឆ្នាំ73ហ្នឹងមានកិច្ចព្រមព្រៀងឈប់បាញ់មួយនៅទីក្រុងប៉ារីសហ្នឹងរវាងអាមេរិកនិងឥណ្ឌូចិនយើងហ្នឹងនឹងឥណ្ឌូចិនហ្នឹងដែលឈប់ឲ្យប្រយុទ្ធគ្នាហ្នឹងតែកម្ពុជាយើងនៅតែដាច់ខាតប្រយុទ្ធអត់មានចរចាទេ ដល់អញ្ចឹងលុះត្រាណារបានជ័យជំនះថ្ងៃ 17 មេសាហ្នឹងហើយម្យ៉ាងទៀតបាក់យើងឆ្លៀសវៃនៅពេលនោះបានជំនះប្រជាជនវៀតណាមហ្នឹងចាញ់អស់អត់មានឲ្យនៅសល់ទេតាំងពីដងទន្លេសាបតាំងពីទន្លេមេគង្គតាំងពីនៅតាមចកាកស៊ូហ្នឹងបណ្ដិញឯងហ្នឹងទៅស្រុកវិញអស់បាទ គាត់លើកឡើងអំពីខ្មាំងយួននឹងវាប្រកែកប្រកាត់ពូជសាសន៍ណាធ្វើឲ្យគេថាប្រុសនឹងយកប្តីយួនស្រីនឹងយកប្តីខ្មែរប្រវត្តិសាស្ត្រពួកវានឹងបើអញ្ចឹងទេឥឡូវកុំសូមបីឡើយតាកូនយួនចៅយួនណាក៏យើងត្រូវបោះសម្អាតអត់ឲ្យមាននៅទេ នឹងចំពោះខ្មាំងយួននឹងគាត់លើកឡើងអញ្ចឹងបាទហើយពីនឹងទៅក៏គាត់លើកឡើងអំពីរឿងជំនួយជំនួយបាក់យើងអត់មានទទួលជំនួយពីបរទេសទេមិនលើកដៃសំពះសុំដូចពួកខ្មាំងយួនទេ យើងប្រកាន់នៅគោលចំហឯករាជ្យម្ចាស់ការខ្លួនទីពឹងខ្លួនទោះបីយើងចប់ទំនឹងចប់សង្គ្រាមជួបប្រទេសនឹងខ្វះការខះខ្វះស្បៀងខ្វះសពខ្វះគ្រប់ក្តីក៏យើងដាច់ខាតត្រូវទៅតស៊ូអត់មានទទួលជំនួយពីបរទេសទេហើយគាត់ថាទៀតលើកពីរឿងថាបើយើងទទួលជំនួយ វាមិនមែនធម្មមកទំជំនួយទេវាមកតាំងពីអាសេអេអាវាមកតាំងពីអាកាសេបេអញ្ចឹងយើងអត់មានទទួលជំនួយពីពីពីពីបរទេសទេនឹងនៃតែនឹងខ្ញុំណាចាំគាត់បរិញ្ញអញ្ចឹងហើយនឹងរឿងមិនចាយលុយ ថាបាក់យើងបន្តការមិនចាយលុយយើងតទៅទៀតព្រោះកាលណាចាយលុយទៅធ្វើឲ្យខ្មាំងនឹងទិញទឹកចិត្តបានការចាយលុយនឹងឧទាហរណ៍ត្រូវការចំណាយបេឡាប្រមាណអ្នកកណៈនៃនឹងប្រមាណអ្នក សម័យនោះខ្ញុំអត់ដឹងថាបេឡាគណៈនៃហ្នឹងគេធ្វើអីអត់ធ្លាប់
ធ្លាប់ឆ្លងកាត់ហ៊ានដឹងអីមានព្រះខែវេលាគេអ្នកបើកអីផងខ្ញុំអត់យល់ប៉ុន្តែចំណាំពាក្យគាត់និយាយខ្ញុំបាត់ថាហុចចុះបើមកប្រទេសនឹងវាត្រូវចំណាយវេលានឹងអាកណ្ណីនឹងអស់ប្រមាណអ្នកវាត្រូវបើយើងយកកម្លាំងនៅនឹងទៅបង្គោលបង្កើនផលបានច្រើន ពីបញ្ហារៀបចំគ្រួសារនឹងគាត់លើកឡើងដែរគាត់លើកឡើងអំពីយើងត្រូវផ្ដាច់ញាបង្គោលបង្កើនផលឲ្យបានពី3តោនទៅ6តោនក្នុងមួយហិកតានឹងគឺមានកត្តា8ជាចម្បងទី1ទឹកទី1ទី2ជីបីនឹងពូជយើងត្រូវកំខែឆ្នៃវត្ថុធាតុដើមយើងមាន ជីធម្មជាតិជីលេខ1យើងដីដំបូកអីជីបាត់បឹងអីយកមកកែឆ្នៃហើយរឿងនឹងឲ្យបានហើយពី10ទៅ15ឆ្នាំហ្នឹងពី5ទៅ10ឆ្នាំហ្នឹងយើងត្រូវឈានធ្វើឲ្យបានពីកសិកម្មទៅកសិកម្មទំនើបពី5ទៅ10ឆ្នាំហ្នឹងហើយ15ទៅ20ឆ្នាំហ្នឹង ត្រូវឲ្យឈានឡើងដល់ទៅដល់ឧស្សាហកម្មទំនើបបាទទន្ទឹមនឹងនេះគាត់និយាយពាក់ព័ន្ធពីរឿងដល់អញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធពីរឿងមនុស្សធនធានមនុស្សបាទបាក់យើងត្រូវការប្រជាជនបង្កើនប្រជាជននឹងឲ្យបានដល់ទៅ15លាននាក់ រយៈពេល5ទៅ10ឆ្នាំហ្នឹង អញ្ចឹងយើងត្រូវរៀបការជាសមូហភាពណារៀបការជាសមូហភាពហើយការរៀបការជាសមូហភាពនេះទៀតគឺនារីនឹងមានអាយុពី 20 ឆ្នាំឡើងទៅហើយយុវជននឹងអាយុ 25 ឡើងទៅ បានឲ្យរៀបការតែរៀបការជាសមូហភាពបាទបាទអត់មានដើរទៅស្រឡាញ់ឯណាបានតាមចិត្តទេចាំបាក់យើងរើសឲ្យបាទចាំបាក់យើងរើសឲ្យអត់មានដើរទៅយោយណៃនៃទៅពីទៅពីព្រោះអ្វីគាត់លើកឡើងយ៉ាងថាព្រោះ ខ្លាចមិត្តនារីនឹងកើតមានប្រវត្តិកើតខ្លួនបាទខ្លាចបុរសនឹងមានប្រវត្តិកើតខ្លួនកើតជំងឺរបេងឬមួយពាក់ព័ន្ធជាមួយខ្សែរយៈក្បត់អីចឹងនាំឲ្យសមមិត្តម្នាក់ម្នាក់អត់មានអនាគតបាទនឹងគាត់ឲ្យរៀបការនឹងជាសមូហភាព ហើយគាត់ឧទាហរណ៍ទៅណែចេះតិចទៀតខ្ញុំនៅចាំគាត់ថាឧទាហរណ៍ដោយកាលពីសង្គមចាស់ចំពោះបញ្ហារៀបការនឹងអ្នកខ្លះហ្នឹងគ្រោះទេហើយឃើញគេមានហ្នឹងរៀបចំការកូនហឹកហាក់ក្រឹកក្រែងអញ្ចឹងទៅហើយដល់ទៅ អ្នកខ្វះនឹងចង់ការកូនធ្វើដូចគេយ៉ាងដែរហុយទីបំផុតជាពាក់គេអស់លក់គោលក់កបីលក់ស្រែលក់ចំការដោយសារពីពីហ្នឹងអញ្ចឹងសម័យយើងអត់ធឹងអញ្ចឹងទេយើងត្រូវរៀបការជាសមូហភាពដើម្បីកុំឲ្យវាខាតបាទ ហើយ ចឹងទៅគាត់លើកឡើងអំពី
Ta co sang bật tê nâng Dương thờ châu lưu bạc đi vật vô nạ thuần Mà bộ côn mà nẹ nâng thờ bẹ nơi chùm hâu Cô chùm hâu xa mô hợp hiếp vô nạ thuần nâng Đang bây bần tô thuốc bạc đi vật chẳng cung này dùng Hồi miền là bươn mà hà lốt phò mà hà ọ cha nâng Và Và xong con Phụ nữ trong trăm ở vầy tiết tích ra bây giờ vầy là phụ bàn lợi láng bẹp con nâng rương ca sẵn xóm sẵn chay cái đôi chìa sẵn là thoa vì nây ấy đai tế bà. Xong bản tuần. Nhưng nơi trăm bàn chạy. Bánh hàn xóm chay những con dưới trong mà cần nặt nghề chứ. Quát hà dương trâu chè sân xóm sân chay tăng bị côn đại cô tút mùi làng tử bởi sao mạng mất dương mà nẹ đào tới khơi nhờ hợp bàn nơi ta ná dương hợp hiệu máu đặt mặt đông tử chìa cầm tích tia hô nơi tam chua nọc bọt tam giả hạ cổ miên chô chạc chạc cầm bắt thay chắc chắc cầm tích cầm tí đây chắc chắc dương phụ mô vía mọ đạm mọ đông đạm mọ cần nâu tờ hồi ba sẽ mạng mất nơi nông tí cọng miền phụ long miền đây cô miền đây ấy là hỏi ta thả đây dương dâu mô vía mọ đạm mọ đông tờ dương mơ vi tăng phỉ hương chân tui tờ và hồi dương dâu tờ slo chị đây nhưng tới phổ cát chia là bỏ vây mùi tờ chẳng đài mà hội vật lực lang thà bảo sân chi dương nâng từ chi dài từ mua ban vi do mọc lò rồi nhưng từ mua ban kẹt cao chuyện đại nhưng cứ thà dương thời chấm nai vật thổ thiệt nâng hào vây khla cái nai chờ na từ mua ban cao chuyện đại mà đồng vật lực lang xong pi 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 hương càng yên xong xong chạy nâng chẳng Hồi lực lang bì hướng thần xóm chai mùi tiết Tiê hô tam hạ cô ni mùi Tạch tam hạ chip ni mùi Tạch tam ong cập hiệp tuộp ni mùi Dương thử Ông bẹn nơi cô trong hô miệng kia thần xóm thần chai và chân này vẫn đứt nâng hồi tia hô nè đam bài vật lực lang vì hướng nè đam bài thử chê thần xóm thần chay tăng vì ô và hốc và lúc thử lực vì à biên thông hộp vọng đi thử lực lưu quý biên thông mà đặt biên tôi mà đặt cả lo tôi nhưng công khiết chia hồi nhạc đám ba dân tiết thử chết cái này công slo nâng thật đèl ngày nâng slo mà chú tử ngày sáng nâng slo và cô ấy dân tử ngày khan sai những lo ngao lo cha ấy chẳng từ miền bài những mà múc từ miền thầm lo nó mà múc từ miền tật tây nó mà múc từ chậm thì nắng khi nhôm chậm thì hộp đấy nó buộc nực liền bài phố cả nó hộp tới có thả bay múc nó cứ mấy bạn bay múc chẳng bài có quạt hộp mà múc tật thấy có quạt bỏ mục lo bỏ mục chẳng màn dương tu tiền phục tế dương đang xếp ấy mai đang ọt nè chú bà tiền ca ọt liền đòi quạt dọc khu chùm hô và nạ thôn nó dọc và nạ cả sĩ cô còn đa thân nạ cọng nâng cả đa cả sĩ cô cổ nâng chì mù than chì chùm bồn chẳng
tam ni muoi muoi cái ăn nó vót tam nó là chắc cái dương với thời chu ca ắt liền tu bay nhom nơi cái lại lan co đập pi nó cái đời bay ao tập hai muốn hai đập lan bò chục mâu lây bàn chạy bàn ngang tập pi là tập đập nhiều nhiều tới cái buông xong tới tới cái buông chạm cái đời hàng tiệt lịch phèm nâng cái đặt bài sẽ ao cái nâng gì anh miền xa miền ấy thế và sum ở con phụ ban hiệp rộng mà trả ơn đại hải bẹp còn làm việc ao rồng riêng sâu bị câu là dấu bài ní trong trang xu phụ mùi tiết bẹp còn nâng phụ thọ ban thì vậy thà phụ thọ ban cho rùm ao sa tô khu và nụ sao ri chơi dùm nè phụ nơi chạm tới nơi chân nam ná hơi nơi cả lại ná phụ cho rùm nơi bên là đấy là phụ cả châu hiến nó hiến gì hiến bài mơ môn đọc parmesan nó khi hiến cho mùi ôm từng pi nó xa từ đó được khơi vẽ khơi hai hai pal trong hai hai pal mà xa đi từ bàn than chăng លោកស្ដាប់ស្ដាប់ជំនួយអត់យល់ទេស្ដាប់ជំនួយបានទេណាសួរបំណងសួរចូលរួមនៅក្នុងពិធីអបអសាទរជ័យជំនះផៃតំណងចុះទៅជំនះដំ7មេសាស្ដាប់ជំនួយបានទេតែយើងឆ្លើយប្រជាក់នឹងជំនួយមិនឆ្លើយតបនឹងជំនួយដែលសួរទេណាលោកមេធាវីសួរជំនួយគាត់ម្ដងថាខ្ញុំម្ដងទៀតដើម្បីគាត់ស្ដាប់ជំនួយលោកយល់ហើយឆ្លើយតបទៅនឹងជំនួយបាន ខ្ញុំចង់សួរពូចេះពូបានបញ្ជាក់មកច្រើនហើយពាក់ព័ន្ធនឹងវាអប់រំរៀនសូត្រជាមួយលោកនួនជានិងខៀវសំផនតែនៅក្នុងឯកសារលោកក៏បានធ្លាប់បញ្ជាក់ដែរថាលោកពូធ្លាប់ចូលរួមអបអសាទរខួបអនុស្សាវរីយ៍ខ្ញុំចង់សួរថាតើពូចូលនៅឆ្នាំណានៅកន្លែងណាពូនៅចងចាំបានទេពាក់ព័ន្ធនឹងការចូលរួមអបអសាទរជ័យជំនះដល់ពីមេសានោះ bà nơi nâng bờ rây cây la nâng mà lâu thiệt chăn nam đấy phụ khai na chăn nam phụ à nực khơi chạm bàn thế nam chất tâm pal nâng ta nơi bên lúc phụ bàn chồ rúm ta phụ bàn sang kết khơi miền thạ đặc nom na khác để chồ rúm nơi khu ob osato nút nơi chăn nam chân pal để phụ thà lúc mà mà tuần mà vẽ nâng miên ông thằng pi nâng quật nè bà hiền nâng bà đôi nhóm lực lăng ai nơi nông ai cái xa nâng pi cái lông màu nâng bà chắc bạn đây thầm vẽ áo bà rung nâng cứ tà đài là tới cứ miên bà thiền nó bọt xinh nên đài bà ចែកឲ្យច្បាស់លាស់រវាងវគ្គអប់រំហើយនឹងចូលរួមពិធីអបអររំលឹកអនុខោអនុស្សាវរីយ៍ថ្ងៃទី7មេសាបងប្អូនចិត្តប្រាំដែលជាថ្ងៃជ័យជំនះបងចង់ដល់ជ័យច្បងច្បល់អញ្ចឹងមិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចទេហើយមេធាវីសួរពិធីឲ្យច្បាស់លាស់មិញណាមុនចិត្តទី7អាពិធីនឹងធ្វើថ្ងៃណា ខែណាឲ្យច្បាស់លាស់ដើម្បីកំណត់ថ្ងៃនឹងដែលជាការប្រឆេះសំខាន់សួរដេញដោលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងតែមួយទេបានហើយសូមគោរពលោកប្រធានតាមខ្ញុំចាំការរៀននឹងគឺរៀនប្រហែលជាមុនមាតិតអីហ្នឹង hai bốn khu đập pal mê sa nâng cái thơ nơi ni với nhé lục thiền thơ nơi start vinh khả năng tại nhà mặt bàn châu rùm đi cái thứ ba nhà mặt bàn châu rùm mẹ nên đôi vẽ hiến sâu đi các bạn và to từ tiền đấy lục mê tử ví lục sẽ đập rừng hẹn nó mình bàn trước mặt đấy những còn bàn châu rùm đi nơi con ông vị thi
អបអរសាទរខួបអនុស្សាវរីយ៍ 17មេសាចិត្តប្រាំនឹងនៅកំដែបានចូលរួមទេដូច្នេះលោកសួរមិនអាចមិនដំណងមិនដឹងទេតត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 ត
đai hơi chọc và vọt rụp nó tao phụ kê nhàng mạch đài và phụ bán đăng thế mà. Manu chi chra ơn đại lược đại phía trần tì có đọc bì nhóm ta hiến nâng mà nẹ tì ta bật thiên tì tạm nhóm trần nắm nhóm miên khơi và tầm miên bật thiên nhóm mừng tì nâng bật thiên con con tốt những cái hai bật thiên khô nâng tái đó được khối máu miền nhạc khang đặc chun chương cụ nâng khang của xuống tham ở bùa lạc là lực đáy nâng đại là quạt cọt cho mùa nâng bắn đò mau mần ti vinh khối mau mau mần ti nâng khơi nhạc bắt mà nụ mần tích chiêng mà phây nhẹ thế cả nâng lạc đô phía rạc cạnh đăng kia thì tới nay dương cùng hiện đánh đau dương cô lục vô được khang nọc phơi khăng này phơi khăng nọc tới bà sống ở con chút bẹp bọt dùm bùa rù bù toàn với ta bù miền bàn chọc mùa rư lợi đại hình kê đấy hay cầu rồi bọp nóng ta bù trời bàn kê đô chanh bì co đọc bì nóng đá rồi có bù thơ ca nâng là hốt đó chọp rồi bọp nóng vật vật nhóm mong quên ngay nó lúc mình thư vi đó được khối máu hốt miền chùm đua xùm mùi Việt Nam nâng khăn khang một tí nâng cái ao nhóm tư đặc khổp tất cản khang khang của bông chá mà chấm luộc mùi Việt Nam nâng tư và hai chị đầm năm chặt sầm bay và hai mùi hai pi nâng lấy bà nữ lại nhiều nâng tí đây mà cả nâng nhom thọp lư thầm tay dòng băng quạt chụp mùng mè nâng xăm khỏi máu quạt lang và thiền tì nâng đai nâng quạt tha ao hử mà mất na này tự dương miền cô chùm hầu o vật rụng oi oi từ nơi ấy khèn khóa buồn chàm nâng quỷ tới bê lúng bê hốt bai nhằm lư bê thầm thầy quá đó ngay khởi mà tiết cái ao vô là nâng đọc rương là nâng từ nơi cái buồn chàm nâng đặc khóa đặc ấy mẹ quật cuồng phùng phịa bù bìa phùng phịa cả đá nâng phùng phịa ấy xa nâng tam mà đá con bùa đào dương miền ca phải dứt nè mùi khang con toa Việt Nam nó ngồi nhóm lên bàn này đập nhiều đi đây bỏ dù dù màu một đồ ngay chân tư đó thật khối màu tiết hai gì khai bỏ mùi miền Phật ca nạc bồ bìa nâng đó là miền Phật ca nạc bồ bìa nâng khi ta thả tập phâm mừng thư khiết khi thả tập phâm nâng bọt chẳng tăng bị bê nông máu nhóm mừng khi lên aoi tới tập đây bồ bìa là hốt và ta tuôn bê nông nhóm thẹt luôn chư nhóm máu đi bê đọng bê mê xa tao tự đệ bè tư
thom đa nẹ là búa lòng pinh nẹn hầu của lại đi trong ban hồi chụp bộ pia nữa kì chìa su no mau bị sọc nay hồi lư tân bộ pia chìa họp an cái nè đấy trong cái lô miền bông ôn miền ấy hồi chụp bông môi nơ phum cái hào phum muôn riêu chụp phum nhom nữa quật sập hẻm nhom tha bộ pia dương cái chạp ở hôi hình anh công tư với nhau nhom tha tu bây giang mấy cái chạp cái chia có giang mấy cục nhom tư đây phụ nhom ở đây thứ ấy khâu tê tu bây giang mấy cái đâu đằng thần đằng bị quật giang tha đòi đòi nhom đằng chấn man cái ắt đầu nhom chân chỗ được bộ pia nè nâng nhóm quân dạng chun dân đoàn lục mì thư vi hồi quên cho ngài tự tiết hồi mà bà xong ổ con ní chì xùm đua trong cao rồi bọc nhóm hóa nhóm trong xua bù bù thua bà chạy tha miên tia lệch mùi lệch bí ta bù ai rì rò bán tới nơi rò bò nóc tia lệch mùi lệch bí đoàn lệch bà mát nó chưa cả lại anh ấy đây bà tẹt lịch mùi tẹt lịch pi nâng cứ chia cam mà thích khang bò mùi bởi vậy tới bò mùi cái nè rục rồng khang này ăn gặp việc cà bò tê tẹt lịch mùi nâng chia vị miên rót tháp bị ba hoặc ngay nâng cà bọt phnom nâng cái sự đẹp nhiều thân nạn thiên nhiên thập đây và hai tia lịch pi nâng cứ nâng hotel rượu gia tuần mục và là thế tất cả nhá nâng sầm nhập nhiều thân nạ cả bộ tê hay cái ao sầm nhạ nâng nâng và văn năng mà cho miền tia đó lịch mà nó tập tập pi từng thế rồi miền lịch bay lịch buồn này to tiếp nâng chia khang ăn gặp hiệp bò múa dây tẻ lịch bây nâng nâng mốc vật phnum à cả lãnh chích chua bây dân y nâng à nâng thân nạn nhạc cả sạch bò tê ấy đôi cả sạch xuôi át cả sạch ấy nhầm khơi nhầm thuộc chun nhiều xên như đấy quát nâng sầm mẹ nâng thân nạn và chạy cái tê ấy nâng sầm mẹ nâng ngay tẻ lịch buôn nông nâng nè hồi tâm co đập pi nhóm hồi miền tập ấy nè chủ được nông hai giờ bây giờ mai nâng hàng chạy cho tới chân và tè lịch buồn là nâng tè lịch phèm nông ai nhà thâu cường nhìn nó là nông đã thông những cái đại nhiêu cầm co chân hoặc pon nè thà mày nông cái mau thơ cô sang nơi Campuchia chỉ thập tài dương nước miền miền đồi hùng chạm hiện cát buông phải riêm nâng cặp pal lịch lịch tam thề lê mi công tam thề mai đời mai luôn non nâng có khang chạy cái tết chân nâng cái màu xoang ở đây hình tam hùng chạm đầm ban tam hùng chạ cho ca cả su dây tứ nhập chạy cái tên chân chở nó cả nóng mà ta lịch bị em nâng kéo bị nóng miền tam khai đi anh nhiều khang dân ho nó chết bờ rây gây la đây nâng khang hùng xuân sen đi cái nè đạp hướng khang nhiều chạy cái tên dân ho nhập chun lùng thư vi chẳng mà bà xong xong ô cuốn phú lục thiết trong ốc sông đuôi bạn sông ốc cũng và ốc này tiếp
Thank you, Mr. President. Sum okun lu prathean. Yo yo tay da. Ba? Yo tay ay da. Ba ba oi mai anunyat chey chey. Good afternoon, Mr. Civil Party. I'll be asking you some questions on behalf of the prosecution. I'll wait for your paper. I wanted to go back to the period immediately after 17 April 1975, while you were still in your home district of Khmong. Can you tell me what happened to the law and soldiers in Khmer after 17 April 1975? ដោយបាទសូមគោរពលោកប្រធានសូមគោរពដល់អង្គសាវនាការដោយខ្ញុំបានជម្រាបពីខាងដើមមកហើយកើតមានចម្ពោះទាហានលន់នល់កាលហ្នឹងគឺក្រោយពីរំដោះ17មេសាហ្នឹង มันดังที่อังกฤษข้างหน้าเด้គេบดาเมาហ្នឹងគាត់គេថាមកយប់ឯងខ្ញុំចាំកាលហ្នឹងមកដល់យប់រួចគេឲ្យមកនៅលើវត្តមួងនៅក្នុងឃុំរបស់ខ្ញុំហ្នឹងបាទរួចខ្ញុំចំណាំគាត់ដងបាយយកទៅដាក់នៅសមរភូមិយើងនាំគ្នាដឹកជូនទៅសមរភូមិដល់ពេលលើកហ្នឹងយើងឈប់វាយគ្នាឲ្យ ហើយបើសិនបាននិតបានឃើញថាមានទាហានលន់នល់ប្រមាណអ្នកដែរដែលគេប្រមូលផ្ដុំនៅវត្តនោះបានឃើញលោកសហប្រិយអញ្ញាបានតាំងនិយាយលេងមួយគាត់ទៀតគេតែងតែកសាងខ្ញុំថាអពេលយកបាយទៅយើងយកឲ្យគាត់ហូបរួចតានេះមានការនិយាយឆ្លោយឆ្លងគ្នាហើយដល់អញ្ចឹងគេថាកុំឲ្យយើងមានភាពស្និទ្ធស្នាលព្រោះពួកនឹងជាខ្មាំងអីចឹងបាទឃើញលោកសហប្រិយអញ្ញាឃើញ And can you give us your best memory as to how many បតាមដែលលោកចាំតើលោកឃើញទាហានលន់នល់ប្រមាណអ្នកដែរដែលគេប្រមូលផ្ដុំនៅក្នុងវត្តនោះប្រហែលជាជិត200អ្នកជាង100អ្នកហ្នឹងខ្ញុំអត់សូវចាំដែរប្រហែលប៉ុណ្ណឹង And can you just tell the court how did you know that they were Lon-Nol soldiers? អត់មានប្របាក់អីចំណាំឯលោកសហប្រិយអញ្ញាព្រោះខាងសមរភូមិគេបញ្ជូនមកឯចន្ទានគាត់ជាទាហាន Thank you, Mr. Witness.
This is a statement from your DC Cam interview. Quote, I pitied former Long Hill soldiers who, after their defeat, were taken from Palmbet, Khmong Pagoda, Palm, and so forth. I was asked to guard around 200 arrested soldiers. I saw them at the time. I did not march them. I arrived there and they were sent to the commune to handle. Is it correct? Was there a period where you were asked to guard these Long Hill soldiers? Who was it that assigned you to do that? Who assigned you to watch over these soldiers? Who was it that gave you your assignment? And how long were these soldiers, Long Hill soldiers, held at this pagoda? How long were they held at the pagoda? And what happened to them? And what happened to them at the end of those 2 months? Đọc hồi máu và hai là
bà hai dì mà tít khỏi máu mà tít đọc ngay khỏi tít bàn bàn bê nông ca dìm nông nhưng mà nơi dìm hoa ngay xong bà chạy lục thạp về nhà cái đạo vên cái này đạo vên cái này mà nẹ nâng dìm mà ngay vừa cho vừa lao nhân từ hồi chờ đó từ từ hiện năng cái độ tranh ó nhưng một ban nơi giếm thì nhầm từ nơi lại như xa nhầm với nhầy chăm huật sụp bót huật ấy từ tam phum mà lại nhà thành miền hàng ong gặp hiệp là cái màu tẹt tôn bị ca nghe sụp biên là còn nơi thầm miền chăng ấy nhầm huật sụp bót tam mù than năng xung bị chạy lục thạo địa nhà ô côn You indicated that you just indicated that during the 2 month period, you were holding these Mongol soldiers were being detained, that you were waiting for orders from the center. How did you know that you were waiting? The communist was waiting for orders from the center. Look, the general band then that Khum nung rung cham ban chia pi mat cham. Come on, fly. Look down, lang rap rap ni. Enjoy, look. May the Vikung someone. Ba, some con lục thiên. Khom som chum to chum po som duoni. Đại sa VG-Propet xâm nô tiệm tôn tình nâng cảm bộ phật chung phô tình luân nol đã nâng cao vì xa lập hiếp nây xâm nâm rưỡng xôn xôn phí xa lập phí bỏ dưỡng hay đại chìa xâm ông hát thật nâng xâm nâm rưỡng xôn phí xa lập xôn mùi hay mà giang tiết con lò mò ní chung xa đạp khơi tâm nàng xa phía nhà rô ngàn ra chết bàn xua xâm nô chạy lẹ chạy trang tiệm tôn tình nâng ông hát nây cảm bộ phật chung phô tình luân nol ní đời lấy chúng tôi cả chúng tôi tìp pí cứ xã sẽ đam đang đặt về đi quật loài thà rong chấm bên chia bị nạn lơ đại chiết sầm đầy rồi bỏ đam đang đặt về đi mình bên rong chấm bên chia bị mà chấm tê được chưa nhầm sông chúng tôi lừa mua lại pí và sớm quân let me just respond first yum som thuka chlai tok sen thuka ka proprut chompuh te hien lon nol kuta ka kamnat ko dau keu chi phnai muay nei samnom rueng hai khnyom kuta ang chumnom chureh ban samrat chran dong rob ha nei chumnai nei hai khnyom chompuh panha banchie mnuh veng khnyom nang kae samrua lang veng te lue avai da kot ban chlai prab mechem dai kasa kampuchea de chneh khnyom som ananyat pi lok prathean banto te mok tiet បាទអរគុណអនុញ្ញាតឲ្យប៉ះត្រិតដែលជំទាស់នេះនេះគាត់ជាការបញ្ជាក់អំពីការអនុវត្តនៅគោលនយោបាយទេវាក្រៅអង្គហេតុមិនប៉ុន្តែបញ្ហាវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការអនុវត្តគោលនយោបាយប៉ុន្តែមិនក៏បីសួរស៊ីជំរឿអំពីទេពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអតីតតិហេនលុននលនោះពីព្រោះយើងបានធ្វើសម្រាប់ការរួចហើយ Thank you, Mr. President. Let me read to you a short excerpt from Khmer 0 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
And you said I still remember my chief said he educated me and said I could be taken anywhere because they were waiting for orders from the subject. Question, those prisoners of war? Answer, yes.
I knew that those prisoners were executed later. You indicate in the DC CAM interview that you were told you were waiting for orders from the center, and that later there was orders from the center to kill the Lon Nol soldiers throughout the country. Who told you that? How did you learn those things? And there's a reference in your interview to you having to join a meeting at which this was discussed. Is that correct? And if so, can you tell us about the meeting where this talked about this issue? Now, you mentioned that the Lon Nol soldiers who were taken away first were those who had ranks such as majors. Do you know whether the Lon Nol soldiers who were executed were just those who had held ranks, or whether all soldiers, including ordinary combatants, were executed. ตามខ្ញុំដឹងសម័យហ្នឹងគឺប្រើពាក្យថាទៅយកទៅហ៊ានសោតប៉ិនដូចខ្ញុំលើកឡើងពីដំបូងហ្នឹងថាដំបូងគេយកមេតើជាទីសេះទៅខ្ញុំឃើញជាទីសេះទៅធម្មតាហ្នឹងមានកំភ្លើងមានអីភ្យួងអីមូលភែនអ្នកហ្នឹងទៅដល់ក្រោយមកចេញទៅយប់ខ្ញុំអត់ដឹងទេគឺខ្ញុំបញ្ជាក់ខាងដើមអញ្ចឹងងាត់ដោយទៅស្ងាត់ឈឹងទៅមិនដឹងជាគេយកទៅទីណាអីទីណាយើងក៏គ្មានសិទ្ធអីដេញដោលដែរសម័យហ្នឹងសូមជំរាបសាសលោកសហប្
Sôm ơn con. What I'm interested in is the reason, if you know, why it was that the ranking soldiers, the majors, why were they taken away first? Do you know why that was? Nhóm chia con trai ghê nhóm ảnh đăng là thân hạng năng đề. Bạn còn thà tập bố nâng nhóm mơ khơi chẳng thật. Về là lại cái đặc tí xe quạt tới nâng. Khơi tới tập mê mê nâng. Xong mọc con. Your district, Mr. Civil Party, what sector was it located in? And did you know who the
the secretary and deputy secretary of Sector 21 were? Nana chia lekha nung anu lekha dambon mo phai mui nu. At dai dang e samai nung ki lek ka. Dang nek na nek nai thoe kana dambon ta kana sok nung ko jeung skoal dai. Hát đăng vì tu nên tì cái anh viên chấm ho đôi là lời sai tu tu hai cho đom đi chia cho vai khai đại đom luôn như cái nạn đom ban mày nó cái lẽ cá na anh viên nạn đăng na thứ ấy thế thì bẹ thật khâu ai mà bong co cả má đã bệnh nhưng cái bài đó hát đăng mà I understand, Mr. Civil Party. So let me read. I want to ask you about a statement that was made in a person who identified himself as the deputy chairman of Sector 21, Mr. Bun Chun. This is Your Honor's interview E3/387, E3/387. Khmer 0003794867 9486 English 0035 French 0 4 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
Lon Nol. With respect to civilian local administrators, they would be purged from sub-district level to upper echelon. Regarding soldiers, they would be swept clean from second lieutenants up to generals. Does that ring a bell? Do you remember when you heard from the commune militia chief about the orders that had been received, whether there was a difference made based on the rank of the Lon Nol? Mr. President, I'm reading from the testimony of the Deputy Secretary of the Secretary of the Council's free to use the evidence he wishes. បាទអញ្ចឹងបាទប្រតិភពនៃដីយំទាស់របស់មេធាវីការពារក្តីបាទហើយបើមានបញ្ហាអីគឺលោកអាចនៅរវាងលោកលោកធ្វើទៅហើយនេះបច្ចេកទេសវិធីសាស្ត្រឬក៏យុទ្ធវិធីសាស្ត្រក្នុងការការពារក្តីមិនខុសគ្នាទេភាគីទាំងសងខាងសុទ្ធតែដកស្រង់នៅអ្វីដែលវាជាប្រយោជន៍ក្នុងការបំពេញមុខងាររៀងៗខ្លួន
ឆ្លើយតបនឹងទំនួលបើសិនបើលោកសាក់សៃចាំហើយបើមិនចាំទេលោកអាចសុំឲ្យដំណាងសាប្រញ្ញាអន្តរជាតិសួរលោកម្ដងសាច់ថ្មីម្ដងទៀត ឥឡូវដើមរងនេះសុំឲ្យលោករៀបចំទំនួលនោះតាជាថ្មីម្ដងទៀតភ្លេចហើយណា Thank you. Yes, Mr. Civil Party. I read to you a quote from the interview of the former Deputy Chairman of Sector 21. My question was just whether that refreshed your memory at all, whether you remember when you heard about the orders through the Communist Chief, whether you remember there being a distinction made depending on the rank of the Lon Nol soldiers or officials. And Sabrina, do you remember the soldiers that were detained at the pagoda? How many of them were soldiers who held ranks? Do you have any recollection or estimate of that? And a while ago, you indicated that you used the word whisper. You said that the communist militia chief whispered to you that these soldiers had been executed. Am I correct that the information you received as to what had happened to these soldiers came from your commune militia chief, Nim? And can you tell the court as best you remember exactly what it is that Nim told you? Nim nung ruko yang na. នេះគាត់គាត់បានព័ត៌មានផ្ទៃក្នុងវត្តខាងលើមកទេហើយគាត់ស្និទ្ធស្នាលមួយខ្ញុំគាត់ជាញ៉ៃអញ្ចឹងទៅញ៉ៃពាក្យនឹងពេលប្រជុំក៏ញ៉ៃដូចខ្ញុំលើកឡើងខាងដើមហីពីដងហីពាក្យហ្នឹងថាពេលប្រជុំក៏គាត់បានញ៉ៃពេលខ្សឹបគ្នានឹងពេលដើរធ្វើការពីអ្នកគាត់ហ្នឹងក៏គាត់ញ៉ៃដំណាលពីរឿងហ្នឹងដែរហូចរីឯក ສຳລັບອົງກົມບັນນະຫນຶ່ງໄດ້ໃຫ້ປະຈູນຫຼັງຕະເລືອດີ້ມັນຕັ້ງໃຕ້ຫນ້າເດມີມັນຈະທານຄ້າຄັ້ງທີ່ທາຍໍຕື້ອັນໄລງឲ្យຕຶກກັບໄພໃນອີ່ໃສນາຖວາຍະຖວາຍອີ່ນານໍອັນນັ້ນຊິປໍລະມຽນກ່າວເດນາໂຫຍຄ້າທີ່ທາໂຕສັນສົກໂຕປາຣາຍປາດູງນານໍໄດ້ໃນក្នុងឯກະສາຍຶງທານໃນក្នុងມະຕີ 100ប៉ះហែកឬចាស់ចាស់គាត់ថាពួកនឹងគេយកទៅណាសន្តិសុខបរាយផ្កាដូងណាណោះហើយខ្លះថាយកទៅខាងស្វាយៈស្វាយអីកັບព្រៃអីចឹងគាត់ខ្ញុំកុំដេញដោតទេអាការងារហ្នឹងក៏ដឹងថាគេយកទៅរៀនសូត្រថ្មីហ្នឹងវាក្មួនណាស់រឿងរស់បាទ Let me turn to another question relating again to the period while you were still in your home district before you came to Can you tell us what happened to the pagodas and to the monks in your commune after the 17th of April, 1975?
ក្រោយ ថ្ងៃ 17 មេសា 1975 ហ្នឹង ប្រសង ទាំង អស់ នៅ ក្នុង វត្ត នៅ ក្នុង ឃុំ ខ្ញុំ ហ្នឹង គឺ ត្រូវ បាន ផ្សឹក ទាំង អស់ ថា ប្រសង ចាស់ ថា ប្រសង ក្មេង ឯង បាទ គេ ផ្សឹក ហ្នឹង រួច គេ បញ្ជូន មក ខាង លើ ហ្នឹង ខាង លើ ហ្នឹង មាន ន័យ មក មិនឆឹម ហ្នឹង ខ្លះ ក្រោយ មក ឯង តែ ខ្ញុំ បាន បើក ឡាន ហ្នឹង ខ្ញុំ ទៅ ជួប ខ្លះ នៅ កំពង់ សោម ធ្វើ កម្ម កោ លី សែង ខ្លះ នៅ រោង ចក្រ ព្រេង កាត កំពង់ សោម ហ្នឹង ប្រសង ទាំង ហ្នឹង ដែល នៅ ស្រុក ខ្ញុំ ហ្នឹង ក្រោយ មក ខ្ញុំ ជួប mà bờ môn chất tập hèm nóng sắc đầu mạ chất đỏ khẩu nóng sắc ọt miền hầu đà lục mà ông thức bôn không biết này xong bò chịu bò and in your DC cam interview you identify two pagodas in your home communion. Vật nó không khung khiếm nóng cứ vật mùi đây đặt thầy hiên nóng nó chung nên là đầy xa xuông nóng hìa có buộc thông nóng cái hai thá vật muồng hồi vật xâm rong nóng xâm rong bù rây kháng ta bồn xuông nóng làng được phờ ca khnuôi màu chỗ ô đừng ớ ạ bì ពីទី ក្រុង សួង នឹង ប្រហែល ជា 5 គីឡូ អានឹង ជួប ផ្ទះ ដោយ ខ្ញុំ បាន លើក ឡើង ចឹង គេ ផ្សឹក ពី វត្ត ហ្នឹង ហើយ ខ្ញុំ ដឹង រឿង ពី វត្ត ហ្នឹង ខ្ញុំ និយាយ ពី វត្ត ហ្នឹង ក៏ ប៉ុន្តែ កាល ហ្នឹង គឺ ផ្សឹក មក ទាំង អស់ ហ្មង តាម វត្ត នៅ ជិត នៅ ឆ្ងាយ គេ ក៏ អត់ មាន ទេ បើ គាត់ ថា លោក ទៅ មក ទៅ មក ដែល ខ្ញុំ ធ្លាប់ ចេញ ចូល ចេញ ចូល សម័យ នោះ គេ ឲ្យ យើង ដើរ សេរី ទេ ពី ភូមិ 1 ទៅ ភូមិ 1 សេរី បា ខ្ញុំ ទេ ច្រើន ធ្វើ នីលសា អញ្ចឹង ធាក់ កង់ ឲ្យ ទៅ ចែក ចម្រត ចែក អី ក៏ សុំ សម្បត្តិ ប៉ុណ្្នឹង បា ដៃ ហ្នឹង ដែរ សម័យ ហ្នឹង អូ ដឹង តែង ណា រួច ពី ឃុំ 1 ទៅ ឃុំ 1 ហ្នឹង ក៏ មាន សម្បត្តិ ឆ្លង ឃុំ ដែរ អញ្ចឹង គ្រាន់ ដឹង អា ឃុំ ក្បែរ ក្បែរ ហ្នឹង ដូច គុំ ឃុំ ជប់ ឃុំ អី ឃុំ សួង ហ្នឹង អស់ ដូច ខ្ញុំ លើក ឡើង ថា ហៅ តា លោក អង្គ ធ្វើ បុណ្យ គ្មាន ផង មក ងាប់ អី ហ្នឹង គេ លេង សូត្រ ធម៌ ឲ្យ កាល ហ្នឹង គេ យក ទៅ កប់ ខប់ ហ្មង ហ្នឹង បើ អ្នក មាន មុខ មាន មាត់ គេ គោរព វិញ្ញាណ ខន្ធ ទៅ ហើយ បើ ថា អ្នក chỉ chuẩn xa mạnh nhưng dù tôi cọp đôi khó chạy khó chạy khó chạy tới xong khó chạy bó thank you let me turn to some questions relating to the period after you arrived in Phnom Penh You've indicated in your interview that you arrived in Phnom Penh around September or October 1975. And I think you made mention of it this morning, but were you assigned to some political training after you arrived in Phnom Penh at the end of 1975 or start of 1976? ឆ្នាំ 1975 និងដើមឆ្នាំ 1976
Sum krup lup thien mien sum pjak lok saha priyaj anya mien oy te rien nau ke hau ko 15 nang sala bachai kiteh soviet hwa ngai jeung te chi sthan bachai kiteh soviet dol ngai nang And who conducted the political training that you received at KP, the Khmer Soviet Technical School? I was able to get a job. What was Tapum's position? ខ្ញុំអត់ដឹងពីតួនាទីអ្វីដែរបើលោកដឹងសូមជួយប្រាប់ផងខ្ញុំអត់ដឹងពីតួនាទីគាត់ទេសម័យនោះគេលក្ខការណាស់តួនាទីជាវៀងតែប្រធានយើងក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងថាគាត់ជាគ្រូបង្រៀននៅសាលាក 15 ហ្នឹង ដឹងថាគាត់ជាគ្រូបង្រៀននៅសាលាក 15 ហ្នឹងតែមិនដឹងគាត់មានឋានៈតួនាទីក្នុងជួរបកក្នុងខ្ញុំមិនអាចដឹងទេថាគាត់នឹងឋានៈជាអ្វីយុសូមអរគុណបាទអរគុណលោកសម្រាប់ហើយឲ្យមានឱកាសសម្រាប់ចាប់ពេលនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 3 មន្ត្រីរដ្ឋបាលការសរុបរួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់ស្អីដល់ដើមរងរដ្ឋបាលនិរុបនេះនៅក្នុងអំឡុងពេលជុំប្រាក់និងឲ្យជាគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេខាកម្មក្នុងបន្ទប់សម្រាប់ការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 3 សម្រាប់ចុះ